Afia Schwars nigga obi adane da che se yete ne ho ensem wo mayi emu enam ye ne nsem a wode ebebetu edwa ubehu beef bia che se ensem bi ekwakwakowu wo mayi mu a ekraye maami yi a che se wo ba abonten ede nsem bi ebetu edwa na ene dai de ne nsem ode ababetu edwa no che se dodo na susu sem asem a wo kan yi ede wodi pa se wo kana mana kwakwaye sa se na bam ye bu wo amanyoko bi esai na ebusuafom mo be kai a last year December 7 2020 na ye de aba ehhehye eso achese o maimu Ghana fo ye nyina ye koto santen koto aba ma mampanya ye pe se wo memedi wo mayi esom na ebusuafo bra ye koto aba no ewe on the 9th of December 2020 na ye maami isi 𝐁omb Mensa ba bonten ebebe declare results na chese odi tu dwano na chese ye papa His Excellency Nana Dankwa Ekufu Ado wono na Franka no chese wadi ekan ewo ehum enu nto obe declare ni se wono na ye wina chese obedi omayi eso na efri sa bre no ebesi ename ne wo ekasa idiem ye NDC amanyoko no wo mo engine tumu na engine tumu china se ye mampanyi His Excellency Nana Dankwa Ekufu Ado wono na ondi wo mayi eso na no akwa ye twema mentwea na emu ye demonstrations ni protester ekukọ so nyina ne de na ebusuafo esewani ensese ye kan ede echawo na enumu na sese do mu sese demonstrations any protest no emfa wo mu enkọ baabia enti hu behia so mbekwa kopie mu ewo court na eno de emra no etimi ahwehwe nsemu ede amom na court no so wo mu koye ne de bia they did kind mistake ebe mu yetu sheda to say on the 5th of February crampon wo mo besan akwa kwesi enkonya ebiemesa still na nsem no wo mo entimi enka enwieyem na no na ama enedey Queen Afia Schwars nigga han self acclaimed comedian queen waba bonten ese adabio say easy wohwe na woye pepepe ya na se hu ne se abato no free and fair na se transparency bi ekwoso dia ene adenti ena wontimi emfa ne document a wo use ye edibe declare ye say ye mampanyi His Excellency Nana Dankwa Ekufu Ado no wontimi fa mamatu dwa na ene ye NDC amanyoko no wo mo nsoso no wo mo engine tum na ne bibia enkonkoda edin na ebusuafo say ena odekoto ni Facebook page so now what try and say and it tells him if you are indeed transparent and unbiased, why wouldn't you want the document you use to make the declaration available for the interested party just to prove your own transparency? Shouldn't this even be an issue for any debate? We enen nsema wode etu ejam wo hu ne say ye mame 𝐁omb Mensa wo hu ne say document wode ba bonti ebebe declare say ye unbiased na ebiem so transparent dia any adenti na want me for sa document no emma interested party na say NDC amanyoko no na won prove ne transparency ewa abato no obi ehunu say ampa declaration our babontin ebebe declare no no kure na ye pepepe ye ntwangu mu bia anya den enkoso na we krampo dan kan hu hia krampo say court mpo den ebem because paper ni document ni monje na munsu munhwem ene ano anu wuhwem na ano de wo hwe na hu say nyoma bi enkoye dia na wo de den ekokot na say ye maame entimi ma bontin ends for document ne ma wo mo ntimi nhwemu dia na that means ne transparency no any ebiem nso so no said no poa gini di ne competency no like na say touch man wo baby na ebusuafo wo hwe ensema Afia Schwars nigga kan ya utimi hu say nukure bi anase wo point bi wo nsema wo kan na ebusuafo ye nim say ye nuaba na ya mame Afia Schwars nigga na enkane no na say wo NDC for afa wo company ma wo mo din ye hu de ye yo 2020 mu chese abato no ye hu ya ne se ye mame aba adirect e de ababa begina MPP afa dodo na susu se ye sika bi enti na chese nti wodi se adwuma
ne zanzo no de ana nipa de wunyama ni sika nko ade de wupa bia no wo betimi aye ede amam nanso so ye ma me babonti de betu dwa say ya akwanya ne ma enya ye ede ko free SHS na enunti na ema no den ede nani ema MPP efom na say yanka court issues aba na ye nim sa wo support MPP mpo de nke be den wo be babonti aba be make that comment na enunti amadodo na ehu ne say aden say na bemapu say wo de ne ho ekokọ join MPP enti wo pe akwan foforo so ede ne ho akọhye NDC mu anasa say no ne chese Ghana for eda dwen wo ma dwen cha na say wo mo koda na wo mo dwen ho a wo mo ente asie de enti a ye maami enede waba abonten aba be make such comment ede afa court issues na na say abatwa ye to ye result aba enunti no akoko piem wo court aye ensem bebre no na ebusuafo won so sen na wo hu ensem no esi efam obetimi de wadwen cha wo fa ensem yi ehum aba betu ejam ewo 𝐁omb comment section ede amayem ebiem nso subscribe to your channel no say wonye ya nia adoma no so ehu ehia pasan say eno na ebema wanya notification ewo phone or laptop and our tablet so anytime I be upload your video so betimi so follow yen ewo your IG page and your Twitter page so @𝐁omb_ Facebook and so 𝐁omb na ebusuafo me di ACN me kai mo say COVID-19 eda so ewo ho no mutuma ye nose mask hand sanitizers no enwo ye ho abrene abrebia se de be ya betimi etu yare yi asen ekris kapa enimidi aha enam di mu besi dasene ye besan edi ehia ebi makramo.